La luna y sus fases. Capítulo 1. La noche sin luna. Hubo un tiempo en que la luna creyó que su único valor era brillar. Se alzaba cada noche con la urgencia de llenar el cielo, de ser redonda, de ser completa, de ser esa esfera perfecta que todos esperaban ver. Derramaba su luz sobre los tejados, sobre los ríos, sobre los campos dormidos, y sentía que eso era todo: ser vista, ser admirada, ser el faro plateado que guiaba a los perdidos. Cuando estaba llena, el mundo la celebraba. Los poetas escribían sobre ella. Los enamorados la señalaban con el dedo. Los niños la buscaban desde sus ventanas como quien busca una promesa, un secreto, una confirmación de que hay magia en el mundo. Y ella, ingenua todavía, pensaba que ese era su propósito, que existía para los otros, que su luz era un deber, no un regalo, que su valor se medía en los ojos que la miraban, en las bocas que la nombraban, en los corazones que latían un poco más fuerte cuando ella aparecía en el horizonte. Pero la luna tiene un secreto que pocos entienden. No siempre está llena. Hay noches en que empieza a menguar. Despacio al principio, casi sin que se note. Un borde que se oscurece, una curva que se pierde, un pedazo de luz que parece haberse ido a dormir. La primera vez que le pasó, la luna sintió pánico. Un terror frío que la atravesó como un viento de invierno. Miró hacia abajo y vio que los poetas guardaban sus plumas, que los enamorados miraban hacia otro lado, buscando otras luces, que los niños ya no la buscaban con la misma insistencia. Y pensó: me estoy perdiendo, me estoy borrando. Pronto no quedará nada de mí. Cada noche perdía un poco más. La luz que había sido su identidad se retiraba como una marea que no piensa volver. La luna se sentía cada vez más pequeña, cada vez más invisible, cada vez más parecida a un error en el cielo. ¿Para qué sirvo así?, se preguntaba. ¿Quién puede amar algo que desaparece? ¿Quién puede necesitar algo que no sabe mantenerse entero? Hubo una noche, la más oscura de todas, en que la luna no estuvo. No había ni un rastro de ella en ninguna parte del cielo. Solo negro, solo estrellas, solo el vacío enorme donde antes había estado su luz. Los amantes salieron igual, pero no la buscaron. Los poetas miraron hacia arriba y no encontraron palabras. El mundo siguió girando sin notarla, como si nunca hubiera existido. Esa noche, la luna se hundió en sí misma. Se hizo tan pequeña que ni ella misma podía encontrarse. Pensó que ese era el final, que había dado todo lo que tenía y ahora no quedaba nada, que había brillado tanto para otros que se había vaciado por completo. En esa oscuridad, sola con su ausencia, la luna lloró. Pero algo extraño pasó en ese llanto. Algo que no esperaba. Algo que cambiaría todo. En el silencio total, sin luz que dar, sin nadie que la mirara, la luna empezó a escucharse. Por primera vez en toda su existencia, no había ruido afuera. No había expectativas. No había ojos buscándola, voces nombrándola, deseos pidiéndole que fuera más de lo que era. Solo estaba ella, en su forma más reducida, en su momento más invisible. Y en ese vacío, encontró algo que siempre había estado ahí, pero que el brillo no la dejaba ver: su propio centro, su propio corazón, su propia verdad. No era la luz lo que la hacía luna. La luz era solo una de sus formas de existir. Ella era luna cuando brillaba, sí, pero también era luna cuando menguaba. Era luna cuando era apenas una uña en el cielo. Era luna cuando nadie podía verla. Su esencia no dependía de cuánto espacio ocupaba en la mirada de otros. Su esencia era algo más profundo, más antiguo, más verdadero. Algo que no se podía quitar porque no estaba afuera, estaba adentro, intocable, eterno.
Esa noche, en la oscuridad más completa, la luna descubrió que desaparecer no es lo mismo que dejar de existir. A veces, lo que parece un final es solo un descanso, un repliegue, un momento necesario para recordar quién se es cuando nadie está mirando. Las fases no eran una falla, entendió. Eran su naturaleza. Eran el ritmo que la hacía real, que la conectaba con algo más grande que ella misma. El ciclo eterno de irse y volver, de soltar y recuperar, de morir un poco para renacer entera. La oscuridad no era su enemiga, era su maestra. Y en el fondo de esa noche sin luna, algo empezó a cambiar. No afuera, el cielo seguía negro, las estrellas seguían solas, sino adentro, en el lugar donde nacen las cosas que importan, en el sitio secreto donde se guarda la fuerza para volver a empezar. Porque la luna estaba a punto de aprender la lección más importante de todas, que volver no es solo regresar al mismo lugar, sino regresar siendo más sabia, más suave, más completa en su incompletud, y que hay luces que solo se entienden después de haber conocido la oscuridad más profunda. Capítulo 2. El arte de volver. El primer hilo de luz fue casi nada, un susurro plateado en el borde del cielo, tan fino que había que buscarlo para encontrarlo. La luna nueva no se anunció, no pidió aplausos, no exigió que el mundo se detuviera a mirarla. Solo apareció, tímida, como quien asoma la cabeza después de un largo llanto para ver si el mundo sigue ahí. Y el mundo seguía, imperfecto, ruidoso, distraído, pero seguía. Esa primera noche de regreso, la luna no intentó ser más de lo que era. No se estiró para parecer más grande. No se esforzó por brillar más fuerte. No compitió con las estrellas ni se comparó con el recuerdo de su propia plenitud. Simplemente estuvo. Una curvita, una sonrisa apenas. Una promesa de que había sobrevivido a su propia ausencia. Y descubrió algo que la llenó de una paz extraña. Una paz que nunca había conocido. Ser pequeña también era ser. Ser tenue también era brillar. Existir a medias también era existir por completo. Los días siguientes, la luna fue creciendo. No con la ansiedad de antes, no con esa urgencia de llenarse para que otros la vieran, para que otros la validaran. Crecía porque ese era su ritmo, porque su cuerpo sabía cómo hacerlo, incluso sin que ella lo decidiera. Porque había un orden antiguo que no dependía de su miedo ni de su deseo, sino de algo más grande, el ciclo que la sostenía, la danza invisible con el sol, la geometría sagrada que la hacía ser lo que era desde antes de que existieran los nombres. Cuarto creciente. Cada noche un poco más de luz, un poco más de forma, un poco más de presencia. Pero ahora la luna miraba su propio crecer con otros ojos. No era una carrera hacia la plenitud, no era una competencia contra el tiempo. Era un camino que valía por sí mismo. Cada fase tenía su belleza, cada noche tenía su propósito. La media luna no era una luna incompleta, era una luna perfecta en su mitad, entera en su fragmento, completa en su proceso de llegar a ser. Una noche, un niño la miró desde su ventana. No era luna llena todavía, faltaban días para eso, pero el niño sonrió igual. Una sonrisa sincera, sin condiciones, sin esperar nada más. Y la luna sintió algo que antes no había sentido. La alegría de ser vista no por lo que podría ser, sino por lo que ya era. Ese niño no estaba esperando a que ella se llenara para amarla. Ese niño la amaba así, con sus bordes oscuros, con su luz a medio hacer, con su historia de ausencia todavía fresca en el cielo. Quizás, pensó la luna, siempre hubo ojos que me miraban en todas mis formas. Quizás era yo la que creía que solo merecía amor cuando estaba llena. Quizás el problema nunca fue el mundo. Quizás fui yo,
que no sabía recibir amor en mis momentos de menos. La luna llena llegó, como siempre llega, redonda, enorme, derramando plata sobre el mundo dormido. Pero esta vez la luna no sintió que ese fuera su único momento de valor. Era un momento hermoso, sí, un momento de plenitud, de celebración, de luz total que tocaba cada rincón del mundo. Pero no era más importante que la noche en que había sido apenas un hilo. No era más verdadero que la noche en que no había sido nada visible. Porque ahora la luna sabía algo que antes no sabía. La plenitud es solo una fase. Y las fases son todas igualmente sagradas, todas igualmente necesarias, todas igualmente suyas. Empezó a menguar de nuevo, y esta vez no tuvo miedo. Vio cómo su luz se retiraba y lo dejó pasar, como se deja pasar el agua entre los dedos. Sintió cómo el mundo dejaba de mirarla tanto y lo aceptó sin dolor. Observó sus propios bordes oscurecerse, y en lugar de pánico, sintió algo parecido a la ternura. Estoy volviendo a mí, pensó. Estoy haciendo el viaje de regreso a mi centro. Estoy practicando el arte de soltar lo que no me pertenece para quedarme con lo que soy. La menguante no era una pérdida, era una elección. Era soltar el peso de ser todo para todos. Era permitirse el descanso, el silencio, la intimidad de existir sin testigos. Era confiar en que lo que se va, vuelve. Siempre vuelve. Y cuando llegó otra vez la noche sin luna, la oscuridad más profunda, el momento de invisibilidad total, la luna cerró los ojos y respiró. No con miedo, con gratitud, porque había aprendido el secreto más hermoso de todos, que desaparecer es parte de brillar, que vaciarse es parte de llenarse, que los ciclos no son castigos sino regalos, que cada vez que volvía, volvía más sabia, que cada vez que menguaba, menguaba más suave, que ser luna no era ser perfecta, sino ser fiel a su propio ritmo, a su propia danza, a su propia manera de habitar el cielo. Y así, noche tras noche, fase tras fase, la luna siguió su camino. A veces llena de luz, a veces apenas visible, a veces completamente ausente, pero siempre, siempre entera, siempre completa en cada una de sus formas, siempre luna. Porque aprendió. Y quizás esta sea la lección que más cuesta aprender, que no hay que ser todo el tiempo para ser, que está bien desaparecer a veces, que está bien ser pequeña, que está bien no brillar para nadie más que para una misma, y que volver, siempre volver, es la forma más valiente de la luz.